Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak thuhmaihruai. Timote cu Asia Minor ram ih ummi a si ih Khristian mino a si. A pa cu Grik mi a si ih a nu cu Judah mi a si. Paul ih Pathian hnaṭuan a bawmtu a si ih a rualpi khal a si. Paul in Timote hnenih ca a kuatmi a pakhatnak sungah hin thil thupi zet pathum an um. A pakhatnak ah kawhhran sungih zirhnak sual a ummi thu thawn pehpar aw in ralrinnak a ngan. An zirhnak cu Judah mi ruahnak le Jentail mi ruahnak a cawkrawimi a si. An zirh awk bikmi cu kan lei tisa nun hi a ṭha lomi a si. Curuangah minung hi zohman ih theih lomi thuthup theih theinak le nupi pasal neih lo le rawl hrekkhat ei loin hrialnak lawng thawn rundamnak kan co thei a si, an ti. A pahnihnak, a ca sungah kawhhran kilkhawinak lam le Pathian biakkhawmnak lam thu zirhnak tla a tel. Hruaitu pawl in ziang bangtuk ziaza an nei ding ti thu khal a tel. A pathumnak, Jesuh Khrih riantu ṭha ziangtin kan si thei ding ti thu Timote hnenah ruahnak a pek. Cun zumtu a phunphun pawl ih tlunah ṭuanvo a neihzia khal a sim. Thutlangpi, Thuhramthoknak bung 1, cang 1 in cang 2. Kawhhran le an hruaitu pawl ziaza, bung 1 cang 3 ihsin bung 3 cang 16 tiang. Timote ih hnaṭuan zirhnak, bung 4 cang 1 in bung 6 cang 21 tiang. Hihi Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak thuhmaihruai a si.